بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Цхьа нах нисло-кх вайна юкъахь, и бола чӀогӀа цхьа нахана юкъахь цхьа хала лелаш, бола а даьлла лелаш. ВартанашӀ тӀехьа тоьххар бохьанаш, я накханаш хьала тоьххар бохьанаш. Гуттар пхьаьрш дӀаса а дохуьйтий, чӀогӀа хала ду царна лела. Иштта лелар иза бусалба стагехь дохуш хӀума дац иза, къонахошкахь дохуш хӀума дац иза. ПаргӀат лела веза, чӀин паргӀат. ТӀаккха цул совнаха вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хала лелаш болчеран хьокъехь, шелла доккха хӀума дац моьттуш. Я даьхни ду цуьнгахь, я балахь ву иза, я цхьана гергара ву иза, я Ӏилма чӀогӀа долуш ву иза, я кхетам чӀогӀа болуш ву иза, я хаза ву иза, я хаза ю иза бен яц. Шелла доккха хӀума ца хеташ, йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза. Шелла чӀогӀа цхьа а ца хеташ, шелла онда цхьа а ца хеташ. Оцу ойланца бош болчу нехан хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хьахдий вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تعظم في نفسه». Ша шен доккха хӀума ду моьттуш. Ша шен доккха хӀума хеташ. Бисна ша берриш шен лахара хеташ. Ша массарел хьалхара хеташ. Ша шех тамаш бина лелаш верг. «واختال في مشيته», шен боларехь, шен паргӀат ца лелаш, волавелла, гуттар а иза гонахьа болчу нахана ша цхьа онда ву моттийта гӀерташ, тӀаккха ша цхьа чӀогӀа ву моттийта гӀерташ, массо а шен юллуш йолу, массо а юла а юьллина, дӀасасатталуш йолу, дӀаса а саттийна, баьллаш, пхьаьрш, хала лелаш берш. Оцу юкъа богӀур бу тахана цхьаболу гуттар а чӀогӀа кечлой, и йолкъуш техкина, и бӀаьргаш кечбина, и массо а тӀе подар тоьхна, мел йолу крем тоьхна, и шен болу бос тӀехь байа а байина, шен йолу хазалла тӀехь яйа а яйина, тӀехула хьоькхуш йолу санна кхин хазалла йина, цу тӀехула доццаш кхин маска а йина, маска а йина, оцунна санна дозаллаш деш, и шайн сурташ чукхуьйсуш, иштта бохуш, лелаш болу цхьаболу йоӀарий оцу юкъа богӀур бу шуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта болчарна ша доккха хӀума хеташ, ша массарел хаза хеташ, ша массарел хьекъал долуш хеташ, ша массарел чӀогӀа хеташ, тӀаккха ша массарел тайна хеташ, шен болар царна, тӀаккха шен даг чохь шу куралла лелош ду и болар, и дегӀ. Шен болар царна хала лелаш хила бош болчу нахана кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела оьгӀазвахана карор ву царна. Далла дуьхьал дӀахӀиттийначу хенахь, къематдийнахь, АллахӀ Дела оьгӀазвахана хир ву иштта бош болчу нахана, хӀунда аьлча АллахӀ Дела чӀогӀа безаш вац кура нах. АллахӀ Дела чӀогӀа ца безаш ву куралла йош болу нах. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала кураллаш елахь вай дегнашкара дӀайохуш, оцу кураллех гена догӀийла вай. КӀеда-мерза долуш, хьастаделла долуш. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина хила долуш долу, хазахетина долуш долу гӀиллакхаш. КӀеда-мерза хилар, хьаставелла хилар, къинхетаме хилар. И хазахетина долуш долу гӀиллакхаш лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.